Kitai nyanyi muji ngenang darah nya. Likat andal rindu nimbal di serga. Tebah nyawa kita nambah nyanyi nya. Inggar agi inggar puji darah nya. Salam menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Selamat Hari Minggu. Selamat nyambut Lent ke terubah baka ke minggu tu. Ya kitai ngingatka Lent nya maya kitai berpuasa, maya kitai besampi, maya kitai beri ya. Jadi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus Ministri Iban Saint Mary Kuala Lumpur ngelalu ke kita ti ulih enggau sama sembahyang baka ke pagi tu. Kena kitai ngemun ke servis kitai aram kitai sama besampi. Tuhan Apai kami di serega kami terima kasih ke pemanah nuan. Kami ulih agi sekali agi begulai servis secara online tu Tuhan. Awakka ngena servis tu kami diiring nuan Roh Kudus kami merati lalu ngasuh pengarap kami tegap agi ngagai nuan. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah semua tu ba jari Nuan ti kudus. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus munyi ti dipadah aku tadi kitai ba minggu Lent keterubah lalu jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari Masmur 75 ayat satu ti munyi tu. Kami meri terima kasih ngagai Nuan, O Yahweh. Kami meri terima kasih ngagai Nuan. Kami madahka pemesai kuasa Nuan, lalu nusui pasal utai ti badas ti udah dikereja Nuan. Lalu laban sehari tu kita udah belengkah dari Lent, jadi kitai sama-sama macha 10 pesan ti udah diajar, ti udah diberi Tuhan kitai Yahweh ba Bukit Sinai ngagai Moses. Ti munyi tu. Tuhan kitai Yesus Kristus bisi bejaku, ku Iya, Enti kita rinduka Aku, intu pesan Aku. Lantang sida ti ningaka jaku Yahweh lalu ngintu iya. Dinga ke semua pesan ti diberi Yahweh ngagai anembiak Iya, lalu simpan sida dalam ati. Aku tu Tuhan Petara kita. Kita anang betuai ke petara bukai, semina Aku aja. Kita deka rinduka Tuhan Petara kita enggau pengabis ati kita enggau pengabis pengering kita. Amen. Tuhan kasih ke kami. Anang ngaga engkeramba ke diri empu. Yahweh Roh lalu semua ti nyembah Iya enda tau enda nyembah dalam roh enggau pemendar dalam ati. Amen. Tuhan kasih ke kami. Anang enda bebasa ke nama Tuhan Petara kita. Kita enda tau enda nyembah Iya enggau basa enggau nangi. Amen. Tuhan kasih ke kami. Ingat ke hari Tuhan iya nya hari Minggu, lalu intu iya baka hari kudus. Kristus udah angkat ari mati, asuh ati kita ba utai ti datas, ukai utai di dunya tu. Amen. Tuhan kasih ke kami. Bebasaka apai indai nuan. Diau dalam dunya baka nembiak Yahweh. Bebasaka semua orang. Rinduka semua orang ke sebekaban baka diri menyadi. Amen. Tuhan kasihka kami. Anang munuh orang. Anang nyimpan pengeringat suh penyadi nuan. Alahka penyai ngena pemanah. Amen. Tuhan kasihka kami. Anang butang. Ingatka tubuh kita ti alai Roh Kudus diau. Amen. Tuhan kasihka kami. Anang churi. Kereja enggau ati lurus lalu beri utai ngagai orang ti suntuk. Amen. Tuhan kasihka kami. Anang nyadi saksi bula, awakka tiap iku madahka utai ti bendar. Amen, Tuhan kasihka kami. Anang angkunka utai orang. Ingatka jaku Tuhan Jesus, Orang ke meri berekat agi ari orang ke nyambut. Rinduka orang bukai baka rinduka diri empu laban pengerindu ngaga semua utai ti diletak Adat. Amen. Tuhan kasih ke kami. Lalu menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus. Sampi ti diletak kitai pagi tu ti munyi tu. Tuhan Yahweh ti Pemadu Berkuasa, Anak Nuan Jesus Kristus udah bepasa 40 hari di menua puang. Lalu diuji baka kami mega, tang Iya enda bedosa. Beri ke kami berekat kena nulung kami nagang diri ngasi ke Roh Kudus Nuan, lalu baka Nuan ti nemu pengelembut kami, baka nya mega kami tau nemu kuasa Nuan ti nyelamat. Oleh Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, endang Petara siku ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Lalu kitai deka ningaka Tuhan bejaku. Bacha Penyanggup Lama diambi ari Jeremiah bagi 25 ayat 15 ngagai ayat 29. Jeremiah bagi 25 ayat 15 ngagai ayat 29. Tuhan ngatur ukum ke semua bansa. Ku Tuhan Yahweh ke disembah orang Israel bejaku ngagai aku, Tu mangkuk wain te penuh laban pengeringat Aku. Bai mangkuk tu ngagai semua bansa ti diasuh Aku gusung nuan, lalu asuh sida ngirup ari mangkuk tu. Lebuh sida ngirup ari mangkuk tu, sida deka bejalai guir-guir lalu nyadi gila laban perang ti diasuh Aku nuntung sida. Nya alai aku lalu ngambi mangkuk nya ari jari Tuhan, meri mangkuk nya ngagai semua bansa ti diasuh Tuhan gusung aku, lalu ngasuh sida ngirup ari mangkuk nya. Jerusalem enggau semua negeri di menua Judah sereta enggau bala raja enggau bala tuai menua nya bela diasuh ngirup ari mangkuk nya magang, ngambika semua negeri di menua nya nyadi menua puang, lalu jai gaya dipeda sereta ngambika orang ngena nama sida nyadika leka jaku sumpah baka ke dikereja sida diatu. Tu lis nama semua sida ti bukai ti enda tau enda ngirup ari mangkuk nya. Raja menua Ejip, bala pemesai iya enggau bala tuai bansa, semua orang Ejip enggau semua orang bansa bukai ke diau di menua Ejip, semua raja di menua Us, Semua raja di negeri orang Pilistin, iya nya raja negeri Askelon, Gasa, Ekron, enggau orang ke agi idup di Asdod, semua orang Edom, Moap, enggau Amon, semua raja Tyre enggau Sidon, semua raja ke semua menua ti ba tebing Tasik Tengah, negeri Dedan, Tema, enggau Bus, semua orang ke netak buk diri pandak, Semua raja di menua Arabia, semua raja ke raban bansa orang ke diau di menua puang, semua raja di Simri, Elam enggau Media, Semua raja ti di utara, ke jauh enggau ke semak betangkan-tangkan. Semua bansa di dunya tu enda tau enda ngirup ari mangkuk nya. Ke penudi iya, raja menua Babilon deka mega ngirup ari mangkuk nya. Udah nya tuhan bejaku ngagai aku, Padahka ngagai orang mayuh, Aku tuhan ti Pemadu Bekuasa, ti Yahweh ke disembah orang Israel, deka ngasuh sida ngirup datai ke sida mabuk lalu mutah, datai ke sida rebah lalu enda ulih angkat agi, laban perang ti diasuh Aku ninggang sida. Lalu sida. Lalu enti sida enggai ngambi mangkuk nya ari jari nuan, lalu enggai ngirup ari nya, nuan enda tau enda madah ngagai sida, Tuhan ti Pemadu Bekuasa udah bejaku madahka sida enda tau enda ngirup ari mangkuk nya. Aku deka belabuh ngerusak berengkah ari negeri Aku empu, kati sida ngumbai diri enda kena ukum? Sida endang deka diukum laban Aku deka ngasuh munsuh nyerang semua orang di dunya tu. Aku Tuhan ti Pemadu Bekuasa udah bejaku. Tu jaku Tuhan. Bacha Masmur pagi tu diambi ari Masmur 75 ayat 1 ngagai 10. Masmur 75 ayat 1 ngagai 10. Tuhan ti Akim. Kami meri terima kasih ngagai Nuan, O Tuhan. Kami meri terima kasih ngagai Nuan. Kami madahka pemesai kuasa Nuan lalu nusui pasal utai ti badas ti dikereja Nuan. Ku Tuhan bejaku, Aku udah ngeletak maya alai ngakim, lalu Aku deka ngakim enggau lurus. Taja pen semua utai ti idup nya begetar magang, lalu tanah pen berenyang, tang Aku deka ngasuh pugu dunya meruan tegap. Aku ngasuh orang ke jai badu agi ngenyumbungka diri, Aku ngasuh sida badu agi temegah bejaku. Laban pemutus bechara ukai datai ari timur tauka ari barat, tauka ari utara tauka ari selatan. Tang, Tuhan empu ke ngakim, ke ngukum sekeda lalu ngelepaska sida ti bukai. Tuhan megai mangkuk ba jari Iya ti penuh laban wain pengeringat Iya ti bisa. Iya nuang wain nya, lalu semua orang ke jai bela ngirup wain nya, datai ke nadai setitik agi tinggal. Tang aku enggai badu bejaku ngenang pasal Tuhan, Jakop, tauka belagu muji Iya. Iya deka ngerusak kuasa orang ke jai, tang kuasa orang ke lurus deka ditambahka. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Aram kitai semua bediri alai kitai ninga ke Injil Tuhan kitai Yesus Kristus. Injil ke dibacha kitai pagi tu diambi ari Injil ti ditulis Saint John bab 18 ayat 1 ngagai ayat 14. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Injil ti ditulis Saint John bab 18 ayat 1 ngagai ayat 14 ti munyi tu. Jesus ditangkap. Lebuh Jesus udah badu besampi, iya enggau sida murid iya lalu meraka Lebak Kidron ngagai siti endur ti bisi sebidang kebun. Jesus enggau murid iya lalu tama ngagai kebun nya. Nyadi Judas ke udah nyual iya mega nemu endur nya, laban Jesus udah suah begempuru dia enggau sida murid iya. Nya alai Judas mai seraban sedadu enggau bala polis ari sida tuai imam enggau orang Parisi. Lalu sida datai dia bebaika lampu, sempun enggau senjata. Udah nya Jesus ke nemu semua utai ti deka nyadi ba iya mansang ke mua lalu nanya sida, Sapa orang ke digaga digiga kita? Sida lalu nyaut, Jesus, orang Nasaret. Jesus lalu nyaut, Aku meh tu. Judas ke nyual iya bisi bediri dia enggau sida. Lebuh Jesus nyebut ngagai sida, Aku meh tu, sida nyurutka diri lalu rebah ke tanah. Iya lalu nanya sida baru, Sapa orang ke digiga kita? Sida lalu nyaut iya, Jesus, orang Nasaret. Jesus lalu nyaut sida, Aku udah madahka diri ngagai kita. Nya alai, enti kita. Ngiga Aku, lepaska sida tu. Tu ngamatka jaku ti udah disebut Iya, Nadai siku sida ke udah diberi Nuan ngagai Aku lenyau. Simon Peter ke bisi mai pedang lalu nyintak pedang iya, lalu mantap ulun imam besai, mutuska pending kanan iya. Nama ulun nya Malkus. Jesus lalu bejaku ngagai Peter, Selitka pedang nuan. Kati aku enda tau ngirup mangkuk ti udah diberi Apai ngagai aku? Bala sedadu enggau kepala sida enggau bala polis orang Judah nangkap Jesus, lalu nanchang iya. Terubah sida mai iya ngagai Anas, mentua lelaki Kiapas ke nyadi imam besai ketuk taun nya. Kiapas nya meh orang ke udah meri jaku lalau ngagai orang Judah madahka manah agi enti siku orang mati ngarika semua orang mayuh. Tu Injil Kristus. Muliaka Kristus Tuhan kitai. Shalom, selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus. Selamat kitai betemu baru baka ke pagi tu. Sebedau kitai datai ba jaku ajar, aram kitai besampi. Besampi kitai. Semua puji basa semina ba nuan iya nya Jesus Kristus. Kami beterima kasih ka manah nuan Tuhan ke pagi tu. Kami ulih betemu baru ba chara online tu Tuhan. Ba musim Lent tu Tuhan, musim Lent ti keterubah. Nya alai Tuhan guna meh aku kena ke aku tu Tuhan ti nyadi ke jaku ti datai ari nuan Tuhan. Lalu kena meh dilah aku Tuhan ngambika dilah nya tadi Tuhan inya jaku ti datai ari nuan dikena kami uhh belalau ka berindik ba dunya tu Tuhan. Nya alai Tuhan berkat ka bala menyadi kami ti sama bisi enggau kami online baka pagi tu lalu nuan ngintu lalu meri uhh tetiap iku kami Tuhan lebih agi menyadi kami lalu aku empu mega Tuhan Roh Kudus ti datai ari nuan. Terima kasih Tuhan di dalam nama Jesus Kristus kitai semua dap sampi. Amen. Shalom sekali da agi nyadi dalam Jesus Kristus. Musim Lent tu kitai ngingatka kitai iya nya musim ti pemadu kudus. Iya nya musim kitai ti patut ngingatka diri orang ti bedosa. Ti angkun ke dunya lalu ba musim Lent tu kitai patut lebih agi fokus ngagai regang Tuhan. Ukai semina ba musim musim ba kalender kitai orang Kristian aja bala menyadi. Tang nang patut kitai tiap hari merening ngagai Tuhan. Dikena kitai ngintu kaul kitai ngagai Tuhan ti nyadika penguntung kitai bala menyadi. Ti ulih nyelamatka kitai oleh pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai ke dunya tu. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, aku deka mai kitai ke jaku ajar iya nya ke minggu tu, iya nya ti diambi ari bacha Injil kitai tadi John 18 ayat 1 ngagai ayat 14. Sebedau nya bala menyadi dalam Jesus Kristus, aku deka mai kitai beratika Injil John secara keseluruhan iya. John bisi nulih empat iti berimpih jaku tusun. Iya nya kesatu, John iya nya ti bejaku tauka Injil John ti bejakuka sapa iya, sapa Jesus nya. Iya nya kitai ulih meda di dalam John 1 ayat 1 ngagai 51 bala menyadi. Lalu rimpih kitai ti kedua iya nya tadi ba bab dua nyentuk ke ngagai uhh bab 11 dia kitai ulih beratika semua pengawa iya nya tadi udah dikereja Jesus. Tu ba rimpih ti ketiga iya nya tadi kitai ulih beratika ba hari-hari penudi Jesus ba Jerusalem enggau semak Jerusalem. Iya ti begulai enggau bala anak murid iya. Dia kitai ulih beratika dalam John 11 ya bepun ayat 45 nyentuk ke 19 nya ngagai ayat ke 42 bala menyadi. Lalu rimpih ti keempat dia kitai ulih beratika Jesus ti diangkat ari mati sereta mega iya ti ngayanka diri iya ngagai murid iya ba apa nama nya di menua tauka ba sereta di Galilee sebedau iya diangkatka ngagai serega. Nya ba pengujung start pun ari bab 20 nyentuk ke ba pengujung bab 21 bala menyadi. Ya. Bala menyadi, kitai deka beratika ba rintih tusun ti ketiga iya nya ba hari-hari ti penudi Jesus ba Jerusalem lalu semak ba Jerusalem. Ya. Iya nya Injil ti dibacha kitai tadi, John 18 ayat 1 ngagai 14. Sebedau nya bala menyadi iya, aku deka ngelansa kitai lebih mit agi iya nya konteks iya ngambika kitai nemu nama batang ajar kitai ke minggu tu. Iya nya tadi sebedau Jesus iya di ditangkap. Iya nya tadi ba hari-hari ti penudi iya. Iya nya tadi iya nyediaka diri ke pemati iya. Iya nya tadi ti bepun iya. Iya nya ti bepun orang ti deka bepekat munuh Jesus bala menyadi. Lalu kedua, dia kita ulih beratika Maria ti nata Jesus ngina minyak wangi ba Betani ba Betani. Nya ti ngelambangka pemati Jesus sebedau Jesus tama ngagai Jerusalem. Ba bab ke-13 ditu kitai ulih beratika tentang Jesus ti nyediaka bala murid iya. Lalu pengawa Jesus ti masu kaki murid iya lalu makai, iya nya makai ti penudi tauka Last Supper ti ngujungka Sitan ti tama ke dalam tubuh Judas Iskariot. Lalu pengawa ti penudi dikereja Jesus sebedau iya ditangkap, iya nya Jesus ti besampi ngagai bala murid iya. Lalu sepengudah Jesus enggau murid iya tembu besampi ba Taman Getsemani, Judas ti dulu udah angkat sepengudah iya makai ruti ti diberi Jesus tadi, lalu udah dia kitai udah meda datai seraban bala sedadu ya, bala sedadu polis, tuan imam enggau orang Parisi datai deka nangkap Jesus. Kitai tau beratika ba ayat 1 ngagai 3 bala menyadi. Lalu lebuh raban nya tadi ti datai semak ngagai Jesus, dia Jesus nanya sapa orang ti digiga sida iya. Jesus mansang ke mua lalu ngaku iya meh orang ti digiga ulih raban bala sedadu, polis, tuai imam enggau orang Parisi nya. Dia kitai ulih mega meratika pasal Jesus ti ngelindung murid iya. Ngambika bala murid iya enda ditangkap. Tang Jesus minta bala murid iya dilepaska. Tang enda mukai-mukai Peter tauka dikumbai kitai Simon Peter, ya. Iya lalu nyintak pedang iya lalu mantap ulun imam nya tadi, nya Malkus nama iya bala menyadi. Tang Jesus merak Peter, Selitka pedang nuan, ku iya. Dia Jesus ngasuh Peter nyelitka pedang iya. Tu nandaka ajar Jesus ti penuh enggau pengasih bala menyadi. Dia Jesus ngereja pengawa ajih ti penudi iya nya tadi iya ngeraika pending uhh ulun nya tadi Malkus iya bala menyadi. Kitai mega beratika Jesus ti ngelem diri iya empu tentang aku meh aku tu. Lagi kitai meda nama kaul iya enggau uhh aku meh tu ya. Tu harus iya nya tadi tu nembuka pengawa iya ba misi penebus iya lalu ngambika iya menggenapi misi Apai iya ti di serega ti nyadika penguntung kitai bala menyadi penguntung nuan enggau aku mega ya. Sepengudah iya ditangkap, iya keterubah kali mega diakim. Iya nya tadi diakim ba mua Anas ti nyadi imam besai ba tumu urung dini hari dalam taun nya bala menyadi. Ari teks nya aku deka mai kitai berati lalu belalauka beberapa iti ajar ari Injil ti dibacha kitai tadi bala menyadi. Lalu aku deka mai kitai ngagai tema iya nya tadi. Tema ti terbaik aku ngagai kitai iya nya mangku pengeringat ke mulia Apai. Ba ajar ti keterubah kitai bala menyadi. Iya nya poin kitai kesatu iya nya sium pemati. Kitai nemu Judas ti nyual Jesus enggau 30 singkap duit pirak. Dalam pengidup kitai sehari tu bala menyadi, kitai ulih beratika bisi sekeda kitai ti diau dalam ulah ti sebaka enggau Judas Iskariot bala menyadi. Iskariot erti nya penipu tauka pengelakar bala menyadi. Iya nya tadi ti sanggup nyual Jesus ari pengidup kitai taja pan kitai tu udah ngaku nyadi orang Kristian. Suah kitai beratika utai tu dalam masyarakat kitai. Engka nya bisi alasan sida iya empu kebuah sida nyual pengarap sida iya. Kesatu iya nya tadi kitai ulih beratika lebuh sida ngelengkaka pengarap sida iya, sida nyual pengarap sida iya, sida ngalih pengarap sida iya ngagai pengarap bukai bala menyadi. Nya mega mungkin alasan sida nyual pengarap sida. Laban ba pengarap ti bukai engka bisi jaminan pengelantang sereta penguntung dalam dunya tu bala menyadi. Ingat bala menyadi, luar ari Kristus kitai mati. Pengarap kitai mati bala menyadi ya. Lalu kedua, nama identiti Kristus? Iya nya tadi kitai ulih beratika tentang nadai bisi identiti Kristus laban kitai lenyau ari identiti Kristus nya bala menyadi. Nadai identiti Kristus. Iya ti nadai integriti dalam pengawa kereja sereta mega ulah kitai bala menyadi. Lalu kitai patut nemu identiti kitai diri empu. Sapa kitai tu bala menyadi. Kitai tu anak Tuhan. Kitai ulih merati ba John bagi satu ayat 12. Kitai tu pangan ti dipilih Tuhan. John 15 ayat 15 bala menyadi. Lalu kitai tu meh udah digaga lurus ulih Apai kitai ti di serega. Rom bagi lima ayat satu. Lalu kitai mega udah bersatu dalam siti roh enggau siti tubuh. Kitai meda iya dalam satu Korin bagi tiga ayat 16. Ya. Eh. Lalu kitai mega sebahagi ari tubuh Kristus bala menyadi. Satu Korin bagi 12 ayat 27. Laban Kitai kitai tu endang enggi Kristus. Lalu utai ti paling besai ti patut ditemu kitai iya nya dosa nuan enggau aku udah diampun, udah ditebus oleh Jesus Kristus ti nyadika genselan sereta mega pengampun dosa kitai. Kitai tau meda dalam Efesus bagi satu ayat tujuh bala menyadi. Bala menyadi, Tu pengawa ti pemadu keji dikereja ulih Judas ti nyadika murid Jesus, ti sebaka reti enggau nulak Kristus iya nya tadi nulak keselamatan. Tu utai ti udah disediaka Apai kitai ti di serega bala menyadi. Lalu kitai ulih meda lebuh Judas ke mai bala sedadu, polis, tuai imam enggau orang Parisi datai deka nangkap Jesus, nya nerangka mensia nya penuh enggau pengamah. Penuh enggau ke kepapas, penuh enggau dosa, kelebih agi enda ngelala sapa Jesus ti bendar. Taja pan Jesus ngereja mayuh macham pengawa kereja ajih bala menyadi, tang kitai agi mengkang enda arapka Jesus nya endang Tuhan. Ngaku arap semina ba mulut aja, tang ukai ari dalam ati. Bala menyadi, dini kitai ulih meda Jesus ngaku iya endang Tuhan ngagai bala murid iya bala menyadi? John 13 ayat 13. Kita ngumbai aku pengajar enggau Tuhan. Ko Jesus, nya endang amat, laban aku endang amat pengajar enggau Tuhan. Dia kita nemu dia meh Jesus nya tadi endang Tuhan. Bala menyadi, kitai mega ulih beratika Jesus ti ngaku Iya meh ti datai ari serega. Ba poin kitai ti kedua, iya nya, Aku meh tu. Kitai tau meda ba ayat empat ngagai lapan A bala menyadi. Ba A tu dia kitai ulih meda, laban Jesus nemu timpuh iya udah datai, Iya deka diserahka ngagai mensia. Iya enda nyurutka diri tauka lari, bala menyadi. Iya nyingkang ke mua lalu ngujungka sida deka nangkap Jesus nya tadi nyurutka diri sereta rebah ke tanah. Bala menyadi, dia kitai ulih meragamka Jesus nya tadi penuh enggau kuasa. Lebuh Jesus nyaut, Aku meh tu. Dua kali Jesus nanya ngagai orang ke nangkap iya. Lalu dia Jesus nyaut, Aku meh tu. Ba penyanggup lama, kitai ulih meda ba Pemansut bagi tiga ayat 14 bala menyadi. Lebuh Yahweh merintahka Moses ti mai orang Israel pansut ari menua Ejip, Tuhan ngasuh Moses madah ngagai orang Israel, Iya meh Tuhan ti disembah aki ini sida, iya nya tadi Abraham, Jakop enggau Isak. Lalu lebuh Moses nanya sapa nama Tuhan, dia Yahweh tauka Tuhan tadi nyaut Moses, Aku tu meh aku. Ba ayat 15, ku iya, Tu nama aku, nama ti deka meruan belama-lama iya. Ba Pemandang bagi satu ayat lapan, dia kitai meda, Aku tu meh pun enggau pengujung, Alpa enggau Omega, Iya ke diatu, ti udah, enggau ti deka datai. Dalam Injil John mega jaku sempama tauka kata ganti diri aku tu meh aku tadi kena ngaulka diri tauka kena meri siti perhubungan diri Jesus empu ti sama hakikat enggau Yahweh. Dalam penyanggup lama enggau penyanggup baru, Iya Tuhan ti sama bala menyadi. Ba penyanggup lama, Tuhan mantaika diri Iya ngena diri Iya empu sebagai Apai. Ba penyanggup baru, Tuhan ti datai ngena siku peribadi, iya nya Jesus Kristus, sereta penyaup Iya, iya nya Roh Kudus bala menyadi. Lalu dini kitai meda nya dalam uhh meda Yahweh dalam Injil John. Aku tu meh roti ti meri pengidup. Aku meh. Dalam Injil John kitai suah meda tebachaka tentang nya Jesus bejaku tentang aku meh, aku meh, aku meh ku iya. Aku meh roti ti meri pengidup John 6 ayat 35. Aku meh terang dunya, John lapan ayat 12. Lalu Aku meh pengibun bedus ti badas, John 10 ayat 11. Aku meh jalai pemendar enggau pengidup, John 14 ayat 6. Lalu Aku meh pun anggur, John 15 ayat 1. Lalu ba iya, ba pengujung menyadi kitai ulih meratika tentang sebedau Abraham ada, Aku udah bisi. John lapan ayat 58. Tu ngambarka tentang Jesus nya endang Tuhan. Iya ba penyanggup lama sebagai Apai, ba ba penyanggup baru iya meh sebagai Jesus nya orang ti sama. Berbeza peribadi aja bala menyadi. Nya kebuah seraban ti nguji nangkap Jesus nya tadi nyurutka diri lalu rebah ke tanah. Ti nerangka iya nya bisi kuasa, ya. Lalu iya endang Yahweh. Tang Jesus tetap nyerahka diri iya empu. Laban bisi penyelamat iya harus dikamatka bala menyadi. Apakah kitai agi kakang ati tauka agi nyilu kuku tentang sapa Jesus nya? Ba poin kitai ti ketiga bala menyadi, iya nya Jesus nya meh pengelindung. Ba ayat 8b, lepaska sida tauka lepaska murid tu. Lebuh Jesus udah nyerah diri, dia Jesus ngasuh raban sedadu nya tadi enda nangkap bala anak murid iya. Tang lepaska sida ari kena tangkap. Lalu Jesus ngelindung bala anak murid iya. Menyadi dalam Jesus Kristus, Semina siku tauka siku orang aja tauka siti peribadi ti pemadu berkuasa ti ulih ngelepaska kitai ari kena ukum pemerinsa, iya nya Jesus Kristus. Ba ayat semilan bala menyadi, Jesus ngenapka semaya iya, Nadai siku sida ti udah diberi nuan ke aku lenyau. Reti dulu ditu bala menyadi, ti kitai meda di dalam Rom bagi lapan ayat 31 ngagai 35. Enti pia, baka ni ku jalai kita bejaku ke pasal utai tu? Enti Yahweh setanah enggau kitai, sapa ulih ngelaban kitai? Paul ya bejaku ngagai orang ba Rom. Yahweh enda ngalauka nyawa anak Iya empu, tang Iya nyerahka nya ngagai kitai semua. Enda ke Iya sayau, eh, enda ke Iya enggau Jesus Kristus nya deka mega meri kitai semua utai bukai? Sapa ulih bedakwa ke orang ti udah dipilihka Yahweh? Yahweh empu ti ngumbai kitai nadai penyalah, bala menyadi. Sapa ulih ngukum kitai? Jesus Kristus udah mati, ke udah angkat idup baru, ti duduk muak ke kanan Yahweh, ke deka bejaku ngarika kitai. Sapa ulih nyeraraka kitai ari pengerindu Kristus? Katika penusah, tauka pemerinsa, tauka lapar pungkang, tauka penyeranta, tauka utai ti tau nganu nyawa, tauka pedang, ulih nyeraraka kitai ari pengerindu Kristus. Semua tu bala menyadi, semua tu tadi ketegal pengerindu Yahweh ti dalam Jesus Kristus. Iya ti ngelindung kitai, Iya ti ngelindung kitai sebagai anak Iya. Kitai ti ke nyadi anembiak Iya, nyengkaum nuan enggau aku bala menyadi. Laban kitai tu mensia ti lemi. Mudah labuh dalam penguji. Nya kebuah Jesus enda ngasuh bala anak murid iya ditangkap laban iya nemu bala anak murid iya enda ulih tatka pemerinsa. Ba ajar kitai ti keempat bala menyadi, iya nya kasih ti penuh enggau lemah lembut. Ba ayat 10 ngagai ayat 11 a. Jesus nya tadi kitai ulih meda Jesus nya tadi nulak penyerekang, kekerasan. Lebuh kitai meda Jesus merak Peter, lebuh Peter ti udah mantap pening Malkus. Dia kitai nemu tadi Peter antara siku ari murid Jesus ti taluk tauka setia ke Jesus. Nya kebuah Peter deka ngetanka, ngenanka Jesus nya tadi ari kena tangkap. Tang Jesus nemu maya iya udah semak ba jalai pemerinsa ti deka nebus nuan enggau aku bala menyadi. Iya nya maya nya udah semak ba jalai pemerinsa. Ha, ba diatu kitai ulih beratika Jesus nya enggai meda anembiak iya ti iya apa nama nya penuh enggau pemenchi lalu penuh enggau penyerekang. Taja pia kitai ditekan dalam konteks pengidup kitai ke sehari tu. Iya nya kitai meda ba menua kitai bala menyadi. Pengarap kitai ditekan ulih pemerintah menua. Tang kitai orang Kristian tetap enda malas nya ngena chara ti memberontak tauka demo bala menyadi. Tang kitai nyerah semua nya tadi ngagai jari Tuhan. Laban kitai pechaya semina Tuhan aja ulih ti melindung kitai ya. Laban Tuhan nya penuh enggau iya nya kasih ti penuh enggau lemah lembut. Kitai mega patut nyukung pangan diri dalam jalai pemendar tang ukai nyadi batu tungku ti tau ngasuh bala menyadi kitai tejanggal. Mantul dalam pengarap. Lebuh bala menyadi kitai ti deka mansang dalam pengarap, lalu kitai patut meransang sida ngagai jalai pemendar. Kitai menda beteladanka Jesus, laban ajar Jesus penuh enggau pengasih. Kelebih agi ke munsuh iya. Munsuh ukai reti orang ti ngelaban kitai bala menyadi. Tang orang ti enda sama pengarap tauka orang ti enda arapka Kristus. Tang kitai patut ngampun penyalah sida iya. Ukai malas penyai enggau penyai, tang penyai dibalas enggau iya nya tadi enggau penuh enggau pengerindu. Tu meh ukum ti pemadu besai ti dikereja kitai orang ti arap iya nya tadi sereta baruh ati. Rom bagi 13 ayat 10 madah ngagai kitai, ku Paul, Pengerindu enda ngemediska orang. Nya alai, pengerindu nya ngamatka adat. Ba Matthew bagi 5 44, ya, bagi 5 ayat 44, Tang aku madah ngagai kita, rinduka munsuh kita, lalu besampika orang ti merinsaka kita. Tu ajar ti pemadu besai tentang pengerindu bala menyadi. Lalu poin ti kitai ti kelima ya, iya nya tadi Jesus ngenapka semaya Apai. Kati aku enda tau ngirup mangkuk ti udah diberi Apai ngagai aku? Kitai tau bereti ba ayat 11b tu dia ya. Mangkuk tu tadi iya nya ti mai simbol nerang pasal pemerinsa. Ngirup mangkuk ti mai reti deka merinsa. O Jerusalem, dani nuan, dani lalu angkat. Nuan udah ngirup ari mangkuk ukum ti diasuh Tuhan irup nuan lebuh nuan ringat. Nuan udah ngirup lalu ngasuh nuan guir-guir. Isaiah bagi 51 ayat 17. Iya nya tadi Nabi Isaiah benabi ke pengujung pemerinsa Jerusalem. Ba Jeremiah bunyi tu udah dibacha kitai tadi ba penyanggup lama. Ku Tuhan ti disembah orang Israel bejaku ngagai aku, Tu meh mangkuk wain ti penuh enggau pengeringat Aku. Bai mangkuk tu ngagai semua bansa ti ngasuh Aku ngusung nuan lalu asuh sida ngirup ari mangkuk tu. Jeremiah bagi 25 ayat 17 ya. Nya alai Aku ngambi mangkuk nya ari jari Tuhan. Meri mangkuk nya ngagai semua bansa ti diasuh Tuhan ngusung Aku, lalu sida ngirup ari mangkuk nya. Taja pen kitai nemu Jesus nya Tuhan, Jesus nya mega mensia. Tang tubuh mensia dalam Jesus, dia Jesus tusah ati. Dia Jesus nyerahka semua nya ngagai Apai ti di serega. Tu nandaka Jesus nya talukka peneka Apai ti di serega. Iya sanggup ngirup ari mangkuk pengeringat Apai ti datai ari serega ketegal penyalah kitai mensia. Iya nyerahka nyawa iya ke ganti penyalah dosa ti dikereja kitai mensia bala menyadi. Dosa ti patut ditanggung kitai, ukai Jesus. Tang ulih pengasih Jesus tauka Yahweh ke dunya tu, iya meri Anak Tunggal iya ngambika kitai tau bulih pengidup ti meruan belama-lama-lama iya. John 3 ayat 16. Tu nandaka tauka bukti pengarap ti talukka Perintah Tuhan. Taja pan mayuh penguji enggau pengelemi, bisi sekeda kitai ngambi jalai mudah ngelarika diri ari penguji enggau pengelemi. Tang kitai patut arap sereta pechaya Tuhan besereta nuan enggau aku ti mai kitai pengelepas ari penguji, bala menyadi. Bala menyadi, mangkup pemerinsa tu meh kitai. Ti ti apa nama nya ti ulih mai kitai tadi besaum baru enggau Yahweh. Kelebih agi ari jalai pemerinsa ba kayu regang. Iya nya tadi iya Jesus sanggup ngirup ari mangkuk pemerinsa tu dikena ganti nuan enggau aku. Lalu semua pemerinsa nya ditanggung oleh Jesus secara percuma. Bala menyadi. Ba poin ti kitai ti penudi, iya nya akim ti keterubah. Kitai tau meda dalam ayat 12 nyentuk ke 14. Jesus diakim dini hari. Tu keterubah Jesus diakim di mua Anas. Ba tumu pagi sebedau iya dibai ngagai Kaipas. Laban Anas nadai tetemuka penyalah ti udah dikereja Jesus, nya kebuah Anas mai Jesus ngagai Kaipas, mentua iya. Nya. Dia kitai nemu Jesus tu tadi orang ti nadai penyalah, peribadi ti nadai penyalah, peribadi ti nadai enggau penimpang. Lalu iya enda bedosa laban iya orang ti lurus bala menyadi. Iya nya ti orang ti lurus, orang ti bechereminka Kristus. ti beteladanka Kristus endang jampat diakim di dunya tu. Lalu kitai mega diakim bala menyadi. Kekadang kitai diakim ari bala menyadi kitai empu. Kitai diakim ari pangan kitai empu. Laban dunya udah dulu begedika Kristus. Lalu baka nya mega kitai enggi Kristus mega digedika dunya bala menyadi. Ngakim reti nya kitai tadi jampat chemburu lalu ngujung kitai mai jaku petenah. Runding ti jai, tang kitai tu enggi Kristus, anang sekali agi malik ke belakang, bala menyadi. Tang kitai terus mansang ke mua, laban pengelepas kitai udah ngerandang jalai keselamatan ti pasti ngagai kitai ti arapka Iya. Kitai beratika pengawa ti udah dikereja Jesus. Jesus tetap bejalai ngagai misi penyelamat Iya ke kitai, ke ganti kitai. Lalu semua tu tadi dikerejaka Jesus semua nya tadi pulai ngagai ke kemuliaan Apai ti di serega. Ke pengelepas kitai, iya nya pengelepas nuan enggau aku ti diterima kitai ke sehari tu bala menyadi. Lalu ba pengujung kitai aplikasi ngagai kitai bala menyadi. Nyadi aku deka nyimpulka kitai jaku ajar baka ke minggu tu. Apakah kitai deka nyual Jesus ti udah nengah jalai pemerinsa ari mangkuk pemerinsa ketegal dosa nuan enggau aku? Kesatu bala menyadi, nya alai aram mih kitai mansik baru pendiau kitai ba musin Lent tu ngambika kitai nemu sapakah aku, sapakah identiti aku tauka diri empu ti nyadi nembiak Kristus. Kedua bala menyadi, kitai diatu udah nemu sapa aku meh aku. Iya nya ti meruan dalam nuan enggau aku. Iya nya Jesus nya meh Kristus ti jadi Juruselamat, lalu Jesus nya meh Yahweh bala menyadi. Ketiga, aram meh kitai arapka pengibun bedus, iya nya siti peribadi ti ulih ngelindung kitai enggau peng meri pengering ngagai kitai bala menyadi. Iya nya tadi semina nengah Jesus Kristus ti nyadika kota kitai, kota ti ngelindung kitai ari semua penyai sereta dosa. Keempat, bala menyadi, talukka perintah Apai. Nya ngayanka kitai mega ngemuliaka Tuhan kitai ti sanggup nengah jalai pemerinsa dosa ti sama enggau Iya. San meh regang tu bala menyadi ti ditanggung Iya ngagai nuan enggau aku. ti nyadika penguntung kitai jemah ila. Kelima, nya alai bala menyadi ba musin Lent tu, iya nya kitai tadi patut sama enggau Jesus Kristus ti sama ngirup ari mangkuk pemerinsa ba dunya tu. Lalu kitai patut nyangkal diri ke pengingin tubuh kitai, ke pengingin dunya tu bala menyadi. Laban nya semua nya tadi panjuk ti ngujungka kitai tau nyual Jesus. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Aram kitai macha batang pengarap orang Kristian. Aku arap ke Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Aku arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Tuhan, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya, semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga, Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan. Tuhan Apai, Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Aku arap ke Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Aku arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Aku nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi ka eklisia sereta ka semua mensia di dalam dunya, lalu meri terima kasih ka semua pemanah Yahweh ke kitai sepemanjai minggu tu. Yahweh ti Pemadu Bekuasa Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka semua sampi kami ti anak Nuan ti dipinta kami enggau penuh pengarap. Terima kasih ka Lerida Numpat ti udah mai jaku kungsi nuan baka ke pagi tu. Taja pan secara online, tang kami pechaya nuan ti udah nempu jaku nuan ba dilah semua pemela nuan sereta Roh Kudus nuan ti udah ngiring semua sida iya. Kami minta enggau pengasih nuan awakka jaku nuan nya terus nyadika lampu ti nenggau ruang pengidup kami, nyadika lalau kami awakka kami ti arap ke dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Jaku nuan nya terus nyadika chuan ti selalu ngajar kami, ngerara kami, sereta meransang kami diri sama diri. Awakka kami terus dalam pengasih Nuan, lalu semua jaku Nuan nya seruran meri penampak sereta penerang ti enda nemu padam dalam pengidup kami. Besampi mega ngambika semua kami ulih terus meri diri nyadika perengka Nuan, nyadika alat Nuan Tuhan Jesus, lalu awakka kami baka buah ti manis, manah sereta lebat. Ti tumbuh ba tanah ti ami. Awakka kami mega nyadika bup kudus bejalai nuan, ngerembai lalu madah berita manah ke bala menyadi kami, kaban kami sereta semua orang ti beserimbai genturung pendiau enggau kami, baikka ba tempat kereja kami, ba sekula, ba universiti tauka ba dini-dini kami udah diletakka nuan. Awakka nama Nuan terus ditinggi, dipuji sereta dikemesaika kami, sereta perintah kerajaan Nuan merintah ba pendiau pengidup kami. Kelebih agi maya kami ti nyambut Minggu Lent tu, awakka kami seruran nyikap diri semampai taluk lalu ngasika Nuan lebih dalam agi sereta ngelengkaka lalu muai semua pengingin tubuh kami ti nyuruh kami tau labuh dalam kuasa pemetang ti seruran deka manjuk kami. Tuhan ulih pengasih nuan. Keringka bishop kami, Bishop Doktor Stephen Ambarau, Dean Andrew, sereta semua ketuai eklisia ti udah dipaduka nuan, ke terus betuai lalu beteladanka Jesus Kristus. Awakka semua sida tau begempung dalam pemendar sereta pengasih ti meruan belama iya, ti semina datai ari nuan siku aja, begulai dalam pengerindu nuan, lalu mandangka mulia nuan ba dalam dunya tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pelandik ke semua orang ke megai kuasa, lalu iring menua kami Malaysia. Ke pagi tu kami terus besampi ke semua pemimpin menua Malaysia, Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri enggau semua menteri kanan, bala menteri kabinet enggau timbalan menteri, bala kepala menteri enggau menteri besai, bala ketuai-ketuai opis perintah enggau swasta mega. lalu ke semua rayat Malaysia. Besampi mega ke bala ketuai ministri gerija kami awakka enda leju, enda nangi sereta enda takut nabur benih jaku nuan lalu terus negapka pengarap bala anak domba sida. Kami mega besampi ke ministri Iban ti diuluka Reverend John Layang, Reverend Iben sereta bala komiti ti udah dipilih. Bala ketuai-ketuai ministri, gerempung lelaki, gerempung indu, genera, sekula minggu, tim puji enggau sembah ba Gereja Saint Mary enggau ACAC Jalai Pahang, Kuala Lumpur, Mentakab Anglican Centre, Mentakab Pahang, Saint David Church, Sungai Udang Melaka, New Church Arau sereta semua gereja ministri jaku Iban ba Semenanjung tu. Kami mega besampika semua bala pederi enggau bala ketuai ministri ba jaku Iban ba Semenanjung tu. Kami besampika Reverend Duding, Reverend Christopher Dali, Reverend Benami, Reverend Karma enggau Deaconess Lily Mayar. Ngambika semua pemela ti udah dipilih tu seruran ngereja pengawa ti enda bechiping sereta nadai bebagi ati kelebih agi ngagai bansa kami ti nyadi minoriti ba menua Malaysia tu. Besampi mega ke negeri kami enggau semenua enggau semua menua bukai mega awakka semampai dalam perintah sereta pengasih nuan Tuhan. Terus diperintah ngena jalai pengelurus sereta pemaik. Awakka semua mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja semua utai ti pulaika penguntung sereta pengelikun ti meruan belama iya. Besampi awakka menua kami mansang ari segi ekonomi, pembangunan infrastruktur ti terus mansang sereta enggau penuh pengelikun, bulih pengelantang ti meruan ti nitihka jalai nuan Tuhan Jesus. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke semua kami, ke kami sebilik, pangan kami sereta enggau orang ti diau semak enggau kami. Awakka kami tau nyadi garam enggau penampak. Ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti udah rinduka kami. Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan Jesus Kristus, nuan ti nempa, nuan ti ngaga kami mensia. Nuan ti doktor sereta ulih ngerai enggau nyumanka pemedis kami, baik pemedis batang tubuh kami sereta semengat kami mega. Nya alai baka ke pagi tu kami besampi minta nuan Tuhan Jesus. Ke lantang sereta gerai ke bala menyadi dalam Kristus kami, nadai ngira dini alai sida diau ti benung nat penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Dalam nama Tuhan Jesus, semua sida tu ti sakit ulih gerai lalu besaksika Nuan. Endang Tuhan ti udah mati lalu angkat idup baru ketegal deka nyelamat sereta ngeraika kami mensia. Pagi tu kitai tau nyebut. Bala kaban kitai ti benung sakit baka ke sehari tu. Kami mega besampi ngagai nuan apai awakka nuan terus nyuman lalu ngemunaska igi penyakit coronavirus ti terus ngelekai ba menua kami sereta ba seluruh dunya. Minta nuan Tuhan Jesus meri penemu ti landik ngagai semua anak nuan awakka sida tetemuka vaksin ti tau munuh virus corona tu. Besampi mega awakka semua. Ti kena igi penyakit corona tu, diberi nuan pengerai ti meruan ti semina datai ari nuan siku aja. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Gereja Saint Mary enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai awakka sama dalam pengerindu sereta pengasih nuan. Semua kitai nyebut, Apai ti kasih sambut sembiang kami tegal Anak nuan Jesus Kristus ti penebus kami. Amin. Shalom. Tuhan ti pemadu berkuasa Apai kami ti di serga, kami udah berdosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam dalam jaku dalam kereja, ulih ati enda ibuh, ulih pengelemi ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat nyesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Tuhan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas awak ke ngemesai ke nama Nuan. Amin. Enggi Nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi ngidau magang. Semua utai datai ari Nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjuk Nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai, laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus kitai datai ba pengujung servis kitai baka ke pagi tu. Sebedau kitai nerima berekat ari Tuhan nengah servis kitai ke pagi tu, aku beterima kasih ngagai Lorida Numpat ti udah ngenataika jaku Tuhan ngagai kitai baka ke pagi tu. Kitai mesti tangkap mesej ti diberi menyadi kitai Lorida Numpat ngagai kitai baka ke pagi tu. Lalu sebedau nya aku bisi jaku padah. Ngagai kitai ya. Keterubah iya nya kitai ingat sehari tu iaitu minggu terubah mun kitai padah hari pun tadi iya nya minggu keterubah kitai ngintu ataupun diau dalam musin Lent. Lalu menyadi aku harap ngagai kitai ba musin Lent tu, tu meh maya kitai berpasa. Besampi enggau beri. Bepasar reti nya ukai kitai enda makai. Bepasar iya nya kitai enggai ngereja utai ti utai ti jai ataupun utai ti enggai kedeka enggai dikenggaika Tuhan. Pia mega menyadi dalam kitai terpaksa kitai ngagih utai ti patut diberi kitai ngagai Tuhan. Pia mega di masa musim lent tu kitai perlu bisi uhh encounter Tuhan berandau enggau Tuhan dalam sampi iya nama utai ti uhh ti dibai nuan lebih agi ke dunya kitai. Iya besampi ke dunya ke menua ke bala kaban belayan kitai. Dalam masa tu. Pia mega hari kitai ti bepuasa tadi hari ti besampi kitai perlu meri nemu utai ti beri kitai ngagai Tuhan. Engka kitai bisi lebih utai engka kitai endang bisi uhh bisi diagih kitai ngagai Tuhan kitai perlu meri ngagai Tuhan. Nya alai kitai munyi ti padah aku iya selama baka selama kitai bisi pledge kitai bisi perlu ngagih ke uhh pemeri kitai ngagai Tuhan. Ukai bereti Tuhan kitai miskin. Tang kitai ngemulaika iya baru ngagai iya nya respon iman kitai ataupun respon pengarap kitai ya. Ukai kitai ukai Tuhan nya miskin. Ukai kitai meh sedekah ngagai Tuhan. Kitai enda sedekah ngagai Tuhan. Kitai ngemulaika baru utai ti diasuh Tuhan intu kitai dijaga kitai duit ringgit kitai. Jadi tu maya kitai uhh meri nya ngagai Tuhan baru ya. Kitai ulih meri nya secara online uhh secara online laban kitai nadai ba gereja kitai ulih meri nya secara online ngena nombor ti udah diberi uhh ba ngagai kitai ya. Lalu pengujung iya menyadi aram kitai semua bediri maya kitai nerima berekat ari Tuhan baka ke pagi tu. Kristus meri kitai pengasih awakka mansang dalam pengudus. Awakka kitai nagang diri nyan regang kitai lalu nitihka Iya. Lalu berekat Yahweh ti pemadu kuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari-ari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu lalu betuaika Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen. Kitai nyanyi.